Efendim, bu çok değerli bir şey. Sus. Artık evlenip yuvadan uçuyor olabilirsin ama bu seni daha az seveceğim anlamına gelmiyor. Hayır, lütfen yanlış anlamayın. Ben saygısızlık etmek istemedim. Sadece... Biliyorum. Şaka yapıyordum zaten. Gerçekten çok güzel bir yüzün var Parvati. Aynı anneninki gibi. Çok güzelsin. Bahtın da güzel olsun. Hadi acele edin biraz. Gidelim. Aha, tamam, hadi çabuk. Bir dakika. Ne oldu? Bu sizin için. Benim için mi? Gerçekten çok güzel. Zaten bu köyde herkesin üzerinde senin tarafından dokunmuş bir kıyafet var, öyle değil mi? İyi ki çabucak evleniyor, yoksa kocasının da kıyafetlerini kendisi dikerdi. Hadi. Bak, oraya bak, işte gelin geliyor. Çok güzel olmuş değil mi? Varun oğlum, senin karşında taş olsa dile gelir. Ama benim utangaç paramın ağzından tek kelime bile çıkmaz. Yüzüne bile bakamaz o. Bırak gözünü dikmeyi, bakış bile atamaz.
Güller kırmızı, menekşeler mordur. Bu adam kendini aşkla sana sunuyor. Bütün benliğim ve kalbim senindir. Senin tek bir sözün var. Cesur adamlardan biri. İçinden şair çıkabilir amca. Ama tabii bugün onu evlendiriyoruz. Böyle bir günde tabii ki iki kat daha yetenekli ve daha coşkulu olur. Gerçekten çok etkileyici bir şiirdi Varun. Aferin sana. Bu güzel dizelerden sonra Parvati'nin kalbini kazandığından eminim.